Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 22 junio killamanta. Salmos p'anka libropi 89 hatunpi huch'uyninpi 19 kay hinamanta nisawan chaypiqa unayña ajllakuwarqaman parlarqanku uj mosqoypi hina qanta qhatisunkunantaj nerqanki uj wampu runata aylluymanta ajllakuni payta pataman oqharerqani yanaparqanitaj nin. Noqanchisqa nin hermanos ni Tata Dios ajllakun Jesús wawanta. Y chayta noqanchis nin qhatikunanchis tiyan, payta qhawarikunanchis tiyan. Chayrayku nisan kaypiqa paypi Señor Jesucristopi noqanchis confianza kanan tiyan, mana noqanchispichu kanan tiyan nima confianza, nima ni noqanchispi. Chayrayku nin kaypiqa mana noqanchis sumaqta purikunanchis tiyan, mana runa imatapis pantaypi rikunawanchischu tiyan. Imaraykuchi runaqa pantaypi rikuwasun chayqa chaywan ch'ataykuwasunchis, kay hermanoqa hinalla, kay hermanoqa hinalla, hinalla ruwan nispa noqanchista niwasunchis. Nitaq chantapis noqanchisqa llakikunanchischu tiyan. A veces runaqa kay hermano fiero, kay hermano fiero niwanchis, kay hermano hina hina. Tukuy ima ladomanta noqanchista churapuwanchis, mana chaypipis noqanchisqa llakikunanchischu tiyan. Antes ni noqanchisqa Tata Diospi qhawarikunanchis tiyan, ñawisninchikqa Señor Jesucristo qhawasqa kanan tiyan. Chayrayku nillantaq kay p'anka libro Danielpi nisallantaq 12 hatunpi huch'uyninpi 10pi nisan kay hinamanta noqanchistaqa Tata Dios palabranqa askhata alentawan yanapawanchis nin chaypiqa kay hinamanta maskhanin limpio kanqanku, maskhanin sumaq p'achawan vistisqa kanqanku nin. Pero kay mundo runaqa nin kay huchasapa runa huchallata ruwanqanku, manataq limpiochakunqankuchu, pero nin kay hinamanta nin. Pero pich Diospata wawan chayqa nin astawan kaypiqa nin Diospata palabranta yachanqa, astawan chayman hina thaskikunqa, astawan chayman hina purikunqa nin. Y chay noqanchispaq kanan tiyan, hermanos nin, Diospata palabranta qhawarikunanchis tiyan, Señor Jesucristopi confiakunanchis tiyan, y chaylla noqanchispaq k'uchi kawsay kanan tiyan, hermanos nin. Tata Dios bendicichun, Señor, orakusunchis. Señor Tatay, agradecekuyku kunan diakama qan vidata haywawayku, yanapawayku, Señor, tukuy ruwayniykupi. Yanapawayku, Señor, kay simiykumanta mana nima lluqsinanpaq, kay chakisniyku mana kay mundo qhatikunanpaq, nitaq kay mundo costumbre ruwakunaykupaq, Señor, sino kallpaykiwan, Espíritu Santoykiwan purikunaykupaq qanpaq hina, Señor. Qanlla, Señor Tatay, yanapawayku sapa día, sapa uj wawaykita, maypichus kashayku, autopi, wasipi, llank'aypi, tukuy imapi qanlla cuidakuwayku, Señor. Tukuy chayta mañakuyku k'ata wawayki, Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.